Il faut aller vous laver. Se laver? Peut-être vous êtes-vous lavé. Peut-être, oui. Mais quand? Récemment. Oh, récemment. Montrez-moi vos mains. Faites-moi voir vos mains. Je crains rien. Tout ira bien. Oui, à ce soir. Lève, reflète les souhaits qui sont dans nos cœurs. Et un matin d'avril, vous verrez le prince charmant arriver. Si Lucifer, quelle méchante bête tu fais! Un jour, je serai obligée de te donner une leçon. Qu'est-ce qu'il dit? Je ne sais pas. Il a dit que c'était urgent. Il faut peut-être que j'interrompe la leçon de chant. Alors, moi, je suis invitée aussi. Oh, elle, dansons avec le prince. Oui, bien sûr. Après tout, je suis quand même de la famille. Et il est écrit dans le message, sont invitées toutes les jeunes filles à marier d'un certain... Seigneur, pourquoi continue-t-elle à me traiter comme une enfant? Tante Flora, tante Pâquerette et tante Paprenelle, elles ne veulent jamais que je voie qui que ce soit. Vous voulez tout savoir? Je les ai roulées. J'ai rencontré quelqu'un. Vous savez, on m'a interdit d'adresser la parole à un inconnu. Mais nous, nous connaissons. Étiez-vous avec qui j'allais au bout du rêve, oiselle, fidèle, à qui elle est folle de jalousie, elle ne reculera devant rien. Mais qui? La reine. La reine? Oh, je voudrais savoir si les enfants... Oh, mais vous êtes de petits hommes. Enchantés, messieurs. J'ai dit enchantés, messieurs. Mettez-moi ça dans les pieds. Quand l'âme est folle, son travail qui plaît en travaillant. Et nous avons parlé ensemble. Et juste avant de nous quitter, eh bien, il m'a prise dans ses bras. Et alors, je me suis réveillée. Mais ça, non. Je dois le voir ce soir. Je le lui ai promis. Mais jamais tu ne reverras ce jeune homme inconnu. Oh non. Non. C'est trop injuste. Non. Oh non. Dépêche-toi. Je ne peux pas nager aussi vite. Oh, regarde, tu ne trouves pas ça magnifique? Mais allons-nous-en. Oh, ne me dis pas que tu as les caillots mettre à zéro. Que voulez-vous dire? Ursula. Cette affreuse sorcière? Pas elle, non. C'est impossible. Non, allez-vous-en. Laissez-moi tranquille. Ah, tu n'as pas le droit.
Ne joue pas à ça avec moi, petite peste. Contrat ou pas, je verrai. Misérable. Attention, Eric. Mon seul désir, vivre à tes côtés. Mon seul espoir, rester là près de toi. Te regarder, me sourire, tendre les bras. Je donnerai tout ce que j'ai pour repartir d'ici. Pour caresser les grains dorés du sable chaud. Un jour viendra, je partirai. Que c'est qu'un bal à la cour? Ça ne peut être que sans intérêt. Triste, ennuyeux à mourir et complètement... complètement merveilleux. Pardonnez-moi. J'ai vraiment tout oublié ce soir. Même l'heure. Mais... c'était tellement merveilleux. Il était si beau. Si charmant, si galant. Tiennent immobiles. Depuis qu'on est arrivé, les gens me sont Bonjour. Étrangers. Dans les rues qui pleurent d'ennui. Il n'a rien d'un prince charmant. Mais aux pages du temps, mon cœur s'éveille en secret. Papa, est-ce que tu me trouves bizarre? Qui t'a fourré une telle idée dans la tête? Je n'en sais rien. Mais j'ai l'impression que je suis différente des autres. Et je ne peux discuter avec personne. Et pourquoi pas avec ce Gaston-là? C'est un beau jeune homme. Un beau jeune homme, oui. Grossier, ordinaire, sûr de lui. Non, papa, il n'est pas pour moi. Mon père a toute sa raison et je peux le prouver. Montre-moi la bête. Elle est dangereuse. Oh non, il ne ferait pas de mal à une mouche. C'est vrai, je sais qu'il a l'air méchant. Mais il est très tendre et très gentil. C'est mon ami. Si je ne te connaissais pas, je pourrais croire que tu éprouves des sentiments pour ce monstre. Ce n'est pas lui le monstre, Gaston. C'est toi. Prisonnier. Alors, d'où tu viens? Oh, peu importe. Je me suis enfuie et je n'y retournerai jamais. Mon père a voulu m'obliger à me marier. Comment osez-vous? Tous les trois, vous êtes là à comploter pour décider de mon avenir. Je ne suis pas le premier prix d'une tombola. Oui, un prince comme vous. Et comme tous ces autres pans farinés qui sont venus faire la honte devant moi. Ce rêve bleu, je n'y crois pas, c'est merveilleux. Pour moi, c'est fabuleux. Quand dans les cieux, nous partageons ce rêve bleu. À tout le ciel de cristal, je me sens si légère. Conjurer le sang en suivant sa voix qui murmure dans la nuit. Vers l'éternité, je t'enlève. Le temps ne compte pas. Ma vie est enchantée. Je n'avais pas idée que mes rêves avaient ton visage. Toutes les nuits, vous me posez la même question. Non, non. Et toutes les nuits, je vous donne la même réponse. Non. Je préfère mourir. Jamais je ne serai à vous. Ignoble créature! J'épouserai le prince Arthur et vous ne pourrez pas m'en empêcher. Oh. Arthur! Pour Juliette. Non! Pour les sauvages à travers le monde. Des sauvages? Je ne parle pas de toi, évidemment. Rien que de mon peuple. Non,
Je t'assure, je me suis mal exprimé. Laisse-moi t'expliquer. Lâche ce qu'elle... Père, il faut que nous parlions. Plus tard, ma fille. Le conseil doit se réunir. Nous pouvons encore éviter la guerre. Il y a forcément un meilleur chemin. On devrait au moins essayer de parler à ces hommes. Ils ne veulent pas parler. Mais si l'un d'entre eux acceptait, tu l'écouterais, n'est-ce pas? Tu me le jures? Pocahontas. Tu me le jures? Il me demande d'être calme. D'être comme l'eau. Mais la rivière est loin d'être calme. Ce que je préfère dans les rivières, c'est que printemps, été ou hiver, elles changent toujours d'humeur et de couleur. Entends-tu le chant d'espoir du loup qui meurt d'amour, les pleurs du chat sauvage au petit jour? Entends-tu chanter les esprits de la montagne? Mais la terre n'est que poussière tant que l'homme ignore. Pour m'aider, mon ami. Mais j'ai besoin encore une fois de ta protection. C'est Phébus. Il est blessé et c'est un fugitif comme moi. Il est épuisé et je savais qu'il trouverait un abri sûr ici. Peux-tu encore m'aider? Ne t'en fais pas, Jalis. Si Frollo croit qu'il peut nous retenir ici, il se trompe. Il serait bien imprudent d'attiser davantage la colère de Frollo. Vous avez vu comment il a agi? Il a laissé la foule torturer ce malheureux. Je pensais que si une seule personne osait le braver, alors... Mais qu'est-ce qu'ils ont contre les gens qui sont différents? Dites-moi. Justice! Je ne sais, Seigneur, si ces mots monteront jusqu'au ciel. Si tu entendras tout là-haut ce très humble appel. Entends pour mes frères cette humble prière. Car les miséreux enfant de Dieu. Voyons, qu'est-ce qu'il y a derrière le rideau numéro 1? Chut, Meg! Tout va bien, l'ouragan des hormones en furie s'est calmé. Alors, c'est ça que les héros font de leur jour de congé? Je suis pas un héros. Si, t'en es un. Tout le monde en Grèce pense que tu es le plus grand événement depuis l'invention de la pita. Oui, du calme, cheval de plume. Oh, t'excite pas. Oh, écoute, oh, Hercule est en danger. Il faut qu'on trouve Phil. C'est le seul ami qui puisse lui faire entendre raison. Phil, Hercule a besoin de toi. Et il ne veut pas m'écouter. Écoute, je sais que ce que j'ai fait est mal, mais il ne s'agit pas de moi, c'est pour lui. Si tu ne l'aides pas maintenant, Phil sera tué. S'il y a un prix pour manque de jugement, je crois que j'ai le ticket gagnant. Nul homme ne vaut de souffrir autant. Cette l'histoire ancienne, je jette, j'enchaîne. Laissez tomber, je ne suis pas amoureux. Oh, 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 oserais-je un jour t'avouer comme je t'aime? Les images me reviennent comme un souvenir tendre. Je me souviens, il me semble, des jeux qu'on inventait ensemble. Je retrouve dans un sourire la flamme de mes souvenirs. Songe rêve, quelle vie, j'aurais moi aussi droit à mon rêve d'amour. Oh non, sans moi, non, non. Tu ne m'avais pas dit que je serais obligée de prouver que je suis la grande duchesse. Écoute, faire le voyage, bien. Jouer le jeu, oui. Mais mentir. Les Romanov meurent. Quoi? Les Romanov meurent. Mais de quoi est-ce que tu parles? Je vois tes visages. Tellement de visages. Sophie nous emmène faire les boutiques avant le ballet. Les boutiques à Paris, je n'arrive pas à y croire. Svita, oh, musique. Oh, et boucher. Oh, le concert. Oh, c'est affreux. Mon père va être fou furieux. Il faut que je parte. À bientôt. Merci, Eureka. Oui, père, mais... Toute communication entre le monde humain et le monde marin est strictement interdite. Il serait mort. Un humain en moins, la belle affaire. Tu ne le connais même pas. Ce sont tous les mêmes, incapables de sentiments. Mais père, je l'aime. Monstre. Vous n'avez pas le droit. Ne joue pas à ça avec moi, petite peste. Contrat ou pas, je viens. Eric. Misérable. Eric, attention. Qu'est-ce que le feu? Pourquoi est-ce qu'il croit déjà? Brûle.
Je ne sais pas pourquoi je t'aime, mais je suis prête à t'aimer quand même. Vivre sur terre, loin de la mer, partir là. Réservée, avenante, polie, délicate, raffinée, posée, ponctuelle. Mon nom est Mulan. J'ai fait ça pour sauver mon père. Haute trahison! Je ne croyais pas que ça irait aussi loin. Ultime déshonneur, félonne! C'était le seul moyen. Capitaine, croyez-moi. J'ai compris que si je veux rester ce que je suis, mes parents seront meurtris. Je cherche en ma mémoire qui je suis pour savoir. Allons, prends la pomme, chérie, et fais un vœu. Je voudrais que mon prince m'emmène dans son château, où nous vivrons, lui et moi, heureux à jamais. Vite, si tu veux que ton vœu se réalise. Je me sens toute drôle. Je n'ai pas le temps de danser. J'ai encore tellement de choses à faire. Et ça va te prendre longtemps. Je n'ai pas le temps de perdre mon temps. Il y a plus urgent sur terre. C'est bientôt le grand jour. C'est à moi, oui, c'est mon tour. J'irai au bout du rêve. Au bout du rêve. Voilà que mon chemin s'achève. Au bout de mon rêve. Alors, qu'est-ce que tu veux? Tu aimerais que je t'embrasse, hein? J'avoue qu'un baiser me conviendrait. N'approche pas où je vais. Attends, attends, attends. Il faut que tu m'embrasses. Je vous demande pardon. Écoutez, je suis navrée. Je sais que c'est important pour vous, mais je refuse d'embrasser les grenouilles. Je ne comprends pas. Sur le balcon, c'est toi qui m'as demandé. Je ne pensais pas que j'aurais une réponse. Oh. Alors... Et je suis tout. Flore aux pétales d'or, répand ta magie, inverse le temps. Doucement. Rends-moi ce qu'on m'a pris. Doucement. Quelle est les blessures, éloigne la pluie, ce destin impur, rends-moi ce qu'on m'a pris. Réponse. Merde, tout à l'heure j'ai tenté de vous faire comprendre que demain est un grand jour. Et comme vous n'avez pas réagi, je vais être plus claire, c'est mon anniversaire. Voilà. Ce que j'allais vous dire, mère, c'est que... je sais ce que je veux pour mon anniversaire maintenant. Et alors qu'est-ce que c'est? De la peinture. La peinture à base de coquillages blancs que vous m'aviez rapporté une fois. J'ai cru que ce serait une meilleure idée que... les étoiles. Non! Je n'arrêterai pas! Il ne se passera plus un jour, une heure, une minute sans que je me batte! Je ne cesserai jamais, jamais d'essayer de vous fuir par tous les moyens! Mais... si vous me permettez de le sauver,
Je viendrai avec vous. Peux-tu ouvrir cette porte? Pourquoi restes-tu enfermée? On me dit sois forte, le temps arrange tout. Mais j'ai besoin de nous pour oublier. Car changer de vie c'est tout un art. Je vais fêter ce renouveau. Cache-toi de voir, non, ma porte dont j'ai rêvé. Fais attention, ce précieux on y va. Je veux quitter ma tour d'ivoire. Sois sage. Bonjour, ça va? Décidément. C'est bizarre. Ce n'est pas vous qui êtes bizarre. C'est nous, enfin, c'est moi. Vous, vous êtes beau. J'ai dit quoi? Un feu. J'ai froid. Bonne nouvelle. Rattrapez-moi. Merci. Je vous ai fait confiance, je suis courageuse. Elsa. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. Pas d'état d'âme, pas de tourment, de sentiments. Libérée, ni délivrée. Dites-moi comment ne pas désespérer. Ce don est si intense. Tant pis, il faut que vous partiez. Non, je sais que nous pouvons trouver une solution ensemble. Mais comment? Quel pouvoir as-tu pour te battre contre l'hiver? Ou contre moi? Non, je vous en prie. Avance pas là. N'approchez pas. Quoi m'avez-vous ramené ici? Je ne pouvais pas les laisser vous tuer. Mais je représente un danger pour Arendelle. Où est Anna? Anna n'est pas revenue. Pourriez-vous nous ramener le beau temps? Si je pouvais, je l'aurais fait. Tu vas y aller. Tu vas monter! Regarde le bateau! Il y en avait un et maintenant il y en a plein! On est vivants! On est vivants! Si nous en sommes là, c'est parce que toi, tu as volé le cœur, ne l'oublie pas! Je suis Vaiana de Motonui. Tu vas monter sur mon bateau. Au revoir, Vaiana. Traverser l'océan. Je vais pas risquer ma vie pour que tu puisses prouver que tu es et ce que tu n'es pas. Tu es le cœur de Tefiti. L'océan m'a choisi, moi. Un matin, sous un tapis de lumière, la mer m'appelle. Moi, je veux...